Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fazurul kubur, fa innaha tudzakkirul mauta." Maka berziarah kuburlah kalian, karena dengan berziarah kubur bisa mengingatkan kita kepada kematian. Hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim. Lah marupokan tradisi di awak kalau di Minangkabau, manjalang masuak bulan suci Ramadan, mambarasiahan pusaro. Tampek di ma urang gaek awak, urang kaum awak dikubuan. Tujuannyo ndak lain, ndak bukan, manjalang bulan suci Ramadan, kuburan-kuburan tu barasiah. Lamak lo dicaliak, ya, sebab kan lah basamak. Buliah dikecekan lah satahun indak dibarasiahan. Biasonyo kuburan-kuburan tu kan kalau dibarasiahan, kalau ado yang batambah maningga, nah, tu biasonyo samak-samak tu dibarasiahan, ya, tapi kan indak tiok kubua lo dibarasiahan. Mako tradisi awak di Minangkabau manjalang masuak bulan Ramadan tu biasonyo kan dibarasiahan pusaro-pusaro tadi. Ya, nan basamak supayo barasiah, indak basarang ula, indak basarang binatang-binatang malatah. Tapi tu nan perlu awak pahami, ya, nan paralu awak pahami, sasuai jo hadis nan awak baco di awal tadi, "Fazurul kubur, fa innaha tudzakkirul mauta." Maka berziarah kuburlah kalian, karena sesungguhnya berziarah kubur itu mengingatkan kita kepada kematian. Jadi, iko nan paralu dipahami, bahwa awak pai ka pusaro itu sabananyo ndak semato-mato untuk mambarasiahan kubur. Tapi baa awak datang ka pusaro itu, ya, di sampiang awak mambarasiahan kubur, ya, mambarasiahan pusaro, awak takana gitu, bahwa awak tu pasti mati gitu. Ya. Makonyo pas awak datang ka pusaro, masuak ka pandam pakuburan itu kan harusnyo mambaco doa. Iko kadang-kadang kan ndak tabaco dek awak. "Assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minin wal muslimin. Wa inna insyaallah bikum lahiqun." Insyaallah kami juga akan menyusul kalian. "Nas'alullahu lana wa lakumul afiyah." Jadi di situ ado kalimat, "Kami menyusul kalian." Artinya apo? Awak ko pasti mati, ya. Ndak ado urang iduik ko yang ndak ka mati gitu. Jadi ndak semato-mato mambarasiahan pusaro sajo, tapi ada sebuah pelajaran, ya, awak datang ka pusaro, ka pandam pakuburan itu, bahwa awak itu pasti mati. Nah, iko sabananyo hakikat ziarah. Ya, hakikat ziarah itu bagaimana kemudian awak ko takana jo mati. Tudzakkirul mauta. Ya, kalau kemudian, ketika mambarasiahan pusaro itu dikaikan jo masuaknyo bulan Ramadan, sabananyo kan ndak lo basobok awak dalil bahwa Nabi persiapannyo menghadapi bulan Ramadan itu salah satunya adalah membersihkan kuburan. Nah, mambarasiahan pusaro, indak lo basobok dalil itu. Tapi tentu ndak lo salah. Awak lah pulang kampuang juo, ya. Tradisi pulang kampuang menjelang bulan Ramadan, awak pulang kampuang juo. Ya, nyo sabuik lo di dunsanak kuburan gaek tu, lah tinggi samaknyo. Ya. Kuburan lah basamak. Tentu pai lo lah awak ka pusaro, awak barasiahan lo kuburan gaek tadi, awak barasiahan lo kuburan kaum tadi, ya, sahinggo lamak lo dicaliak kuburan tadi tu, barasiah je gitu kan, barasiah. Nah, kalau lah barasiah, ya, takana lo awak bahwa awak pasti akan mati, Ya, biasonyo kalau awak datang ka pusaro tu kan mambawa bungo, kan. Mambawa bungo dibali agak 50 ribu. Siap tu bungo tu kan diserakan di ateh pusaro tadi yang lah awak barasiahan. Cuman, ya, kalau saandainyo awak ndak bali bungo itu kan, ndak paralu dibali bungo. Pitih 50 ribu itu, ya, disumbangkan di jalan Allah, kemudian awak niatan bahwa pahalanya untuak urang gaek ambo nan lah maningga. Iko kan samo jo kisah di zaman Nabi, ado seseorang yang batanyo kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, kalau inyo manyumbang kabunnyo nan laweh ko lah sampai ka gaeknyo. Kata Nabi, "Sampai." "Maka saksikan, ya Rasulullah, ya, ambo sumbangkan, ya, ambo infakkan kabun nan laweh ko, pahalonyo tentu untuak urang gaek ambo." Ya, jadi daripado bali bungo, ya, 50 ribu, lalu bungo diserakan di ateh pangdam perkuburan, siap tu layu, ndak ado makna, ya, tentu lebih rancak kan, ya, pitih pambali bungo tadi awak infakkan di jalan Allah. Kemudian awak niatkan amalnya itu untuk urang gaek awak nan lah maningga. Itu kan salah satu kebaikan anak yang bisa dilakukan kepada orang tuanya, walaupun orang tuanya lah maningga. Ya, kalaupun kemudian beko ado amalan-amalan, nah, baco Quran di kuburan, ya, iko kan di kalangan ulama masih diperdebatkan gitu ya. Ya, dan banyak ulama yang melarang gitu ya, awak membaco Al-Quran di kuburan. Ya, karena memang ndak lo dicontohkan dek Nabi, indak dicontohkan oleh sahabat-sahabat. Nah, Al-Quran itu dibaco untuk awak nan membaco. Kemudian untuk yang mandanga, sementara mayik ndak bisa membaco, indak pulo bisa, indak lo bisa mandanga gitu ya. Nah, jadi kalau berdoa, Pak, kalau berdoa itu kan memang pernah, ya, dilakukan oleh Nabi. "Inni bu'istu, ya, ila ahlil Baqi." Ya, aku diperintahkan pergi ke kuburan Baqi, ya, "li usolli alaihim," ya, agar aku mendoakan mereka. Jadi kalau awak mambarasiahan pusaro, ya, itu kan sesuatu yang boleh sajo, kan barasiah lo pusaro ko nampak. Tapi jan dikaikan jo datangnyo bulan Ramadan, seolah-olah tidak afdol puaso. Nah, ya, kalau ndak mambarasiahan pusaro, itu ndak ado tu. Tapi tentu hukumnya boleh sajo gitu kan, kalau awak mambarasiahan pusaro, ya. Kemudian kita doakan, ya, orang yang lah meninggal tadi, sebagaimana Nabi mendoakan, ya, di perkuburan Baqi. Daripado manyerakan bungo, rancak pitih tadi diinfakkan di jalan Allah, pahalanyo, ya, kita doakan untuk urang-urang gaek awak nan lah maninggal. Nah, dan mudah-mudahan tujuan utama, kan iko. Nan utamo tu awak datang ka kuburan, indak lain, indak bukan adalah mengingekkan kembali bahwa kita pasti akan mati. Fazurul kubur fa innaha tudzakirul mauta. Ya, berziarah kuburlah kalian. Sesungguhnya berziarah kubur itu bisa mengingatkan kita kepada kematian. Wallahu a'lam bishawab.